Bismillah. Donc on va commencer la deuxième partie. Donc le réticulum endoplasmique. Définition. Le RE, le réticulum endoplasmique, est un réseau étendu et complexe d'un assemblage des cavités ou des CTR et des tubules délimités par une cytomembrane. Il est présent dans les cellules eucaryotes. Donc, premièrement, on a assemblage de CTR et des cavités et des tubules Donc, دوكا نشوفهم وحده وحده. Premièrement, les cavités ولا les CTR هما هادو هامليك تاع الريتيكولوم اندوبلازميك غرانيولو. شوفوا هادو نسموهم دي كافيتي تجوفات ولا نسموهم دي CTR. وعندك لي تيوبول سون دي تيوب هامليك لي تيوب هامليك على شكل تيوب على شكل انابيب. دونك هامليك تاع لو ريتيكولوم اندوبلازميك ليس هامليك لي سيتان لي كافيتي قلنا هامليك اللي كاين داخل وهنا لي تيوبول اللي كاين داخل اوسي. دونك délimité par une cytomembrane bien sûr حيكونوا مغلفين une membrane et il est présent dans les cellules eucaryotes. Les cellules eucaryotes ما عندهمش des organettes هما ما عندهمش un réticulum endoplasmique. Il existe deux types. عندك le réticulum endoplasmique rugueux خشن ou bien granuleux. هذا علاه نسموه granuleux محبب باسكو فيه les ribosomes. حنسموه le réticulum ergastoplasmique. Voilà. Donc, c'est quoi la différence? هذا فيه des ribosomes, il est granuleux, محبب بلي ribosomes. هذا le réticulum endoplasmique lisse, il est lisse, il est agranuleux, ما عنده حتى granule. Donc, voilà, بتشوفوا الراه. Donc, هاوليك le réticulum endoplasmique granuleux. حتصير فيه دي ريبوزوم هاوليك محبب بصح بور لو ريتيكولوم اندوبلازميك ليس ما فيهش لي ريبوزوم دونك حنسموه ليس نسموه اغرانولو يتسمى نون غرانولو. دونك حنشوفو بريميرمون سي كوا لي ريبوزوم. لي ريبوزوم سون دي زورغانيك دو بوتيت تاي اوبسيرفي سولمون ميكروسكوب الكترونيك. حنشوفوهم برك في الميكروسكوب الكترونيك. Il se présente sous 12 aspects. عندك يا اما libre dans le cytoplasme يا اما lié les faces externes des membranes de réticulum endoplasmique granuleux et l'enveloppe nucléaire. Donc, il est composé de deux sous-unités. Avec la grande sous-unité, L, la sous-unité L large. Avec la sous-unité, la petite sous-unité, S, small. Donc, les ribosomes assurent la synthèse des protéines, bien sûr, avec un marqueur. La biogénèse a lieu dans la nucléole et se poursuit dans le cytoplasme. Donc le nucléole تاعنا واش فيها؟ حنخدموا لي زايرانات ومن بعد حنكونوا لي سوزونيتي. هذه لا بوتيت سوزونيتي اي لا كون سوزونيتي نخدموها في النيوكليول. ومن بعد كي يروحوا للسيتوبلازم واش حيصرى؟ لا سوزونيتي ولا لا بوتيت سوزونيتي لا غروند سوزونيتي حيكلموا بيناتهم حتصرى لهم اسامبلاج يعطونا الريبوزوم تاعنا. Donc les ribosomes présents dans les cellules eucaryotes et prokaryotes parce que ما كاش سيلول ما تخدمش بروتين. لو كان ما تخدمش بروتين تولينا فيروس تولينا اسمه eucaryote. اصلا لي فيروس علاش ما نسموهمش ماشي سيلول باسكو ما يقدروش يخدموا لي بروتين وحدهم. Donc les coefficients de sédimentation هذه سي دو فيضا je sais pas est-ce que طيح pour le promo 2020 اجي هذه ما راحش طيح je pense pas حتسقسي عليها كامل بصح المهم هذه حفيظة كل واحد براسو. دونك لي سيت ريسبتور دو ريبوزوم واش عندنا لو سيت ا لو سيت بي و لو سيت او. دونك حنا حنختصروا هادو شفناهم في الباك في التيرمينال بولي سيانتيفيك. دونك لعبالنا بلي لايرانام حيدخل لهنا حنبداو نقراو لاشيب تاعو نديشيفيه واحد تصرالو تراديكسيون ترجمه با يخدم لنا اون بروتين وتخرج منه. دونك عندك لو سيت ا سي لو سيت دو ليزون دامينو اسيد ARNT. لو سيت بي هذا لو سيت بي وراه هذا سي لو سيت دو ليزون دو بيبتيديل ARNT. وعندك لو سيت منا حيخرج لا بروتين تاعنا. لو سيت او il est le site de sortie de l'ARNT. لازم نعرفوا بلي هذا لو سيت او c'est un site GTP-asique, donc il consomme le GTP comme une source de l'énergie.
Situé à la base de ribosome, la base de ribosome, il constitue une source d'énergie. Donc, une source d'énergie qui m'a dit parce qu'il va consommer le GTP de l'hydrolyse en GDP. Où il est le site de sortie de la protéine myosynthèse. Donc, ما حتخرج من سمحوا حتخرج منا حتخرج la protéine تاعنا. Donc voilà, je pense أنا يتبان مليح. عندك لو سيت حتخرج منها سيت هذا حتخرج منها la protéine. Donc on va voir donc les rapports de réticulum endoplasmique. Le réticulum endoplasmique لازم نعرفو أبسط. réticulum endoplasmique granuleux, le REG, هذا اللي راه يبان rouge هنا. Donc il est en continuité avec l'enveloppe nucléaire, une différenciation du réticulum endoplasmique. Donc l'enveloppe nucléaire راه مستمر معاه، donc راه متلاصق مع une continuité. Donc le réticulum endoplasmique نقدروا نعتبروه comme une continuité comme genre استمرارية l'enveloppe nucléaire. Donc l'enveloppe nucléaire هاوليك حيكمل هاوليك لا لوميير اصلا حيتبان نفسها، هاي نفس لا لوميير اللي حتجوز منها حتزيد تجوز منها تقدر تجوز منها. لا ممبران لي ممبران هم متلاصقين. دونك هايليك donc le réticulum endoplasmique granuleux il est en continuité avec l'enveloppe nucléaire. Ou le réticulum endoplasmique lisse il est aussi en continuité avec le réticulum endoplasmique granuleux. Donc هاوليك مستمر هم متلاصقين. كاين شغل لا لوميير شغل متصله فيما بيناتها. Donc voilà, le réticulum endoplasmique granuleux il est en continuité avec l'enveloppe nucléaire ou lisse en continuité avec le granuleux, le REG. Donc le RE a aussi des rapports de contiguïté, donc une relation fonctionnelle à la mécanique avec l'appareil de Golgi, les mitochondries, les lysosomes et les peroxysomes. Juste un exemple. réticulum endoplasmique يخدم les protéines. Donc les protéines نفترضوا l'appareil de Golgi يبعثها بعد ديال la maturation. يبعث دي بروتين اللي تسحق على ميتوكوندري باش تخدم روحها، يبعث دي زونزيم اللي يسحقهم لي ليسوسوم باش يخدم، يبعث دي بروتين اللي يسحقوهم لي بيروكسيزوم باش يخدموا. فوالا وهادو ثان ماشي لازم نكمل. Donc la répartition cellulaire de réticulum endoplasmique. Donc la répartition et l'abondance de REG et REL varient en fonction de type cellulaire et pour une même cellule en fonction de son état physiologique. Donc لازم نعرفوا بالنسبة تاع REG و REL حتتبدل، حتكون متغيرة بالنسبة en fonction de type cellulaire. يسمى كل سيلول كيفاه. وثاني pour la même cellule ممكن تتبدل على حسب l'état physiologique، على حسب la cellule. نفترضوا une cellule de pancréas. cellule de pancréas واش يخدموا؟ عندها une fonction exocrine تخدم des enzymes، une fonction endocrine تخدم des hormones. نفترضوا بلي الانسولين نسحقوا الانسولين بزاف. دونك الانسولين شكون يخدموا؟ سي نورمال. دونك حيخدموا لو REL. هاوليك هذا هو لو REL. سي با نساو ال. دونك كي نسحقوا بزاف انسولين par exemple pour une personne diabétique اللي مريضة بالديابيت الREL تاعها حيكون متوسع اكثر، حتكون البورسونتاج تاعو اكثر بالREG باسكو يسحق يخدم الانسولين. دونك حنبداو بالREG en abondance dans les cellules qui synthétisent les protéines. C'est logique parce que le REG est le lieu de synthèse des protéines في الريتيكولوم endoplasmique. REL ما يخدمش les protéines. On a deux exemples, les cellules embryonnaires, les cellules métotiques, les cellules la mitose rapide, les cellules nerveuses, le corps de Nissen. Le corps de Nissen هو الاسم تاع الريتيكولوم endoplasmique granuleux pour les cellules nerveuses. Les cellules hépatiques, le corps de Burke, le corps de Burke c'est l'asm تاع REG dans les cellules hépatiques. Et les cellules de pancréas exocrines. Exocrines, c'est les enzymes. Les enzymes sont des protéines. Donc les cellules de pancréas exocrines, des enzymes, mais le REG est plus abondant. Donc pour le REL, en abondance dans les cellules qui synthétisent les lipides, les hormones stéroïdes, il faut oublier les phospholipides. Le REL, c'est le centre de synthèse des lipides, des phospholipides et des hormones stéroïdes. Donc, on va voir les fonctions. On va prendre des exemples, les adipocytes, les cellules de Golgi, les corticosérénales, les hépatocytes, etc. Vous allez savoir que le REL
une fonction de stockage de calcium. Donc ainsi dans les cellules musculaires يتحققوا بزاف الكالسيوم بيديروا contraction musculaire. يسمى pour les cellules musculaires حنصيبوا le REL plus abondant que le REG. Pour l'ultrastructure, le réticulum endoplasmique est composé d'une membrane et d'une lumière, surcoupe mince. Observé au microscope électronique à transmission, les membranes du réticulum endoplasmique apparaissent très stratifiées. C'est quoi très stratifié? Très stratifié qui met la membrane plasmique. Il y a un feuillet clair et deux feuillets sombres. Un sombre, on va un feuillet clair, on va un feuillet sombre. Elle est très stratifiée. Donc, هيكون ثلاثي عندك ثلاثة. épaisse هيكون خشين de 60 أشطان بصح ما تنساوش il est inférieur à celle de la membrane plasmique. تسمى تاع la membrane plasmique هيكون plus épais. Et présente une face hyaloplasmique une face luminale. هاي ديك la membrane تاعنا. عندك une face cytoplasmique تكون قبل السيتوبلازم. هاي ديك هنا يسمى اللي من برا تكون une face cytoplasmique. وعندك une face luminale تكون قبل la lumière تاعنا. Donc, le REG, il est composé de cavités citernes aplaties délimitées des membranes, une face hyaloplasmique et des bosons. Donc, les cavités du citerne sont aplaties. Les citernes et les cavités sont aplaties de REG. Aplaties, j'ai une platine. Pour le REL, ils sont tubulaires. لازم نشوفوا le REG هيكون granuleux, هيكون فيه des bosons. Donc, il est composé de cavités citernes aplaties, blablabla. Une face hyaloplasmique avec les ribosomes. C'est vraiment important, avec les ribosomes. Pour le REL, il est fait de tubules et des cavités circulaires. Les tubules, on a des cavités qui sont circulaires, des tubules à la شكل أنابيب. Ils sont limités par des membranes lisses, qui se même les ribosomes. Donc la face hyaloplasmique, elle est lisse. Voilà, on a fait. Pour la composition chimique, premièrement la technique d'isolement, لازم نيزوليو REG ou REL باش نعرفوا la composition chimique. هذا شفناها très bien في الدوزيام شابيتر سما حنشرحها بالخط. لازم نعرفوا بالكيلو تروازيام حيكون فيه لي ميكروزوم ليس اي روغو. لي ميكروزوم روغو فيهم لا REG، لي ميكروزوم ليس فيهم لاباي دو غولجي réticulum endoplasmique lisse et la membrane plasmique. Donc, on va demander le troisième kilo. On va centrifugation dans un gradient de saccharose. On نفرقوا المكونات تاع الكولون تاعنا باي ولاد الREL وحده والREG وحده. هاويك الREG محدد وهاويك الREL. وبعد ما سيبارينا حنقدروا ندرسوه. نعرفوا la composition chimique. Les membranes sont constituées de 30% des lipides, 60% des protéines, dont certains des enzymes. Il est très proche de celle de la membrane plasmique. Elles ont diffère par une faible teneur, il se met par كمية صغيرة en cholestérol et glucides. Il se met قريب متشابه عنده برك une petite différence de cholestérol et glucides. La membrane de REL contient plus de phospholipides que celle de l'REG. وعلاه parce que أصلا REL c'est le centre de synthèse des phospholipides. C'est logiquement les phospholipides de REL أكثر من REG. Parmi les protéines, on trouve des enzymes nécessaires à la synthèse des protéines, parce que on a des ribosomes fait. Des enzymes nécessaires à la synthèse des protéines, au métabolisme des lipides, parce qu'on a la synthèse des phospholipides, et au phénomène de détoxification, parce que la détoxification, elle est aussi parmi les fonctions de réticulum endoplasmique lisse. Les enzymes interviennent dans le transfert de sucre sur les protéines de glycoside transférase, par exemple les glycoside transférase. Allez, le phénomène de translocation parmi les fonctions de réticulum endoplasmique granuleux. Les enzymes intervenant dans la synthèse des lipides et des enzymes stéroïdes, on les trouve au niveau de REL. Donc, avec un chauffeur qui fonctionne. Les cavités, c'est quoi la composition chimique des cavités? Le contenant des cavités spécifiques à chaque type de filière. C'est vraiment logique. Donc, par exemple, les cavités de REG, les cavités de REG, des plasmocytes. C'est quoi les plasmocytes? Les plasmocytes sont des lymphocytes B. خلايا LB. خلايا LB وش دير؟ تخدم les anticorps. عندها un rôle immunitaire, rôle مناعي. Donc, حيكونوا riches en immunoglobulines. C'est quoi l'immunoglobulines?
c'est le principal constituant des anticorps. Donc, هذه l'immunoglobulines حنخدموا بها les anticorps. عندك les cavités de REG de cellules bêta de pancréas. cellules bêta واش حتخدم منها؟ حتخدم منها l'insuline. Donc, on trouve la pro-insuline. La pro-insuline, c'est le précurseur, c'est المادة الأولية اللي نخدموا بها l'insuline. Les cavités de REL des cellules musculaires حتصير فيها le calcium. C'est logique. لازم نعرفو ثاني بلي لي سيلول مسكولار الريتيكولوم تاعهم حنسموه لو ريتيكولوم ساركوبلازميك. دونك سي اون نومونكلاتور ماشي عفسه نفهموها. دوكا حنشوفو لي فونكسيون دو ار جي. بريميرمون عندك لا ترانسلوكاسيون دي بروتيين solubles au cours de leur biosynthèse. دونك لازم نعرفو عفسه. Premièrement, les protéines de la cellule, à l'exception des 13 protéines mitochondriales. لازم نعرفوا بلا ميتوكوندري عندها الجينوم تاعها وحدها. هذه حنفهموها بيان في لو كور ميتوكوندري. دونك à l'exception des 13 protéines mitochondriales يسمى لي لا ميتوكوندري تخدمهم بالجينوم تاعها. كامل لي بروتين تاع الدنيا يبداو يتخدموا dans le cytosol. le début اسمها البداية تاعهم دايما الخدمة تخدم في السيتوزول. au niveau des ribosomes associés polysomes bla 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 يسمى au niveau des ribosomes libres كامل لي بروتين تاع لا سيلول à l'exception des 13 protéines mitochondriales تبدا تخدم ثماك. ومن بعد واش يصرى؟ حنا في لافاك باش تدخل لافاك واش لازمك اون كارت ديتوديون. كي توصل للباب هكذا يجي لك لاجون يقول لك مسيو سيل فو بلي اذا معيش نشوف لا كارت ديتوديون تاعك. انت توري لا كارت ديتوديون اذا صافيها طالب طب حيخليك تجوز في لافاك حيخليك تدخل. اذا ما صافيش طالب طب يقول لك الله يسهل. دونك هنا كيف لي بروتين تاعنا تبدا لا سينتيز تاعهم في السيتوزول. ومن بعد اللي ما عندهمش ان سينيال دادريساج. سينيال دادريساج هذا كيشغل لا كارت ديتوديون بوغ نو. دونك اللي ما عندهمش هكا سينيال دادريساج ماحش يقدروا يروحوا للريتيكولوم اندوبلازميك. دونك لا سينتيز تاعهم تكمل في السيتوزول. واللي عندهم ان سينيال دادريساج ان بيتيت سينيال واش حيصرى لهم؟ حيروحوا للريتيكولوم اندوبلازميك تصير لهم ترانسلوكاسيون باش تكمل الخدمه تاعهم في الريتيكولوم اندوبلازميك وما يدخلوا لا لوميير تاع الريتيكولوم اندوبلازميك. دونك هنا كالكو اكزامبل ماحش نضيع الوقت معاهم. دوك حنبداو نشوفو سي كوا لو سينيال داتريساج سي كوا لو بيتي سينيال. دونك لازم نعرفو بلي هذه لا كارت ديتوديون. حنا بور نو لا كارت ديتوديون شكون حيشوفها لاجون داخل لا سيلول. لو بيتي سينيال لو سينيال داتريساج حيشوفو لا اس ار بي. سي كوا لا اس ار بي؟ Signal Recognition Particular, donc la particule de reconnaissance de signal. Donc c'est un complexe ribonucléoprotéique. Ribonucléoprotéique يعني مكون من les acides nucléiques ou les protéines. Un exemple عفسة ان complexe ribonucléique وكم نعرفوه لي ريبوزوم مخدومين بلا RNR ومخدومين دي بروتين. دونك سي ان كومبلكس ريبونوكليوبروتيك ما يخلعكمش تشوفوه كذا حفسه سامبل مخدوم donc il est constitué de 6 chaînes protéiques des protéines et d'un ARN de petite taille نسموه l'ARN 7SL. voilà. donc il est un GTPase, donc elle fixe le GTP et les droits en GTP, donc يخدم l'énergie de GTP. donc تفهمنا le petit signal c'est la carte étudiant. La SRP c'est l'agent اللي demande que la carte d'étudiant يخليك تجوز. donc حنشوفوا دوكا واش كاين في لا ممبران دو ريتيكولوم اندوبلازميك. لا ممبران دو ريتيكولوم اندوبلازميك فيها لو ريسبتور بور لا SRP يسمى لاجون تاعك. مور ما يتعرف عليك ويصيب لازم يدخلك لافاك. دونك حيفتح لك الباب. ايماجينيو لو ريسبتور هذا هو الباب باش تدخل لافاك. مور ما يشوفك عندك لا كارت d'étudiant يحكمها يشدها عنده ومن بعد يدخلك من الباب. donc le récepteur pour la SRP il est le premier complexe protéique de la membrane plasmique. donc نشرحو واش يدير. هاوليك لو ريسبتور هذا تاع هاوليك هذا البلو. وعندك لو ترانسلوكون كيشغل بوشون هو البوابه. donc كي يفتح لك الباب هذيك الفتحه تاع الباب هذيك هي ترانسلوكون. le transloquant c'est le deuxième complexe protéique au niveau de la membrane de réticulum endoplasmique. donc on a deux complexes protéiques. il est fermé sur sa face luminale par une molécule chaperonte BIP. donc une molécule chaperonte BIP هو البوشون
هنا هذا الترانسلوكون البوابه تاعنا حتكون مغلوقه اون موليكول شابورونت نسموها بيب بيندينغ بروتين. دونك هي اللي حتغلق لنا الترانسلوكون sur sa face lumineuse. دونك حنفهمو تري بيان ما تقلقوش باغي دوك نشرحها. دونك لا suite de processus de synthèse dépend de la présence ou l'absence d'une séquence signal d'atterrissage. قلنا لازمنا signal d'atterrissage باه نروحو نكملو نخدمو لا بروتين تاعنا في الريتيكولوم اندوبلازميك. C'est quoi le signal d'atterrissage? C'est une séquence de 16 à 30 acides aminés hydrophobes. Donc séquence مقطع de 13 à 30 acides aminés hydrophobes situés à leur extrémité interminale appelée le petit signal. La protéine a deux extrémités, interminale et C-terminale. Le signal d'adressage حنسيبوه l'extrémité interminale. Signal d'adressage هذا واش نسموه le petit signal. Donc en absence حيكمل يخدم في السيتوزول، en présence حيتخدم في ال RE. Donc la synthèse s'interrompue حنحبسو la synthèse اللي هي صاريه في السيتوبلازم. ومن بعد لو ريبوزوم va se lier au membrane externe. يسمى الريبوزوم حيروح يلصق في لا membrane externe دو ريتيكولوم اندوبلازميك باه نكملو لا سينتيز تاعنا. دونك هاي ليك لا ترانسلوكاسيون. Donc la translocation كيف حتصير؟ La SRP en présence de GTP parce que la SRP c'est une protéine GTP-asique. Donc la SRP هذا en présence de GTP se fixe à son récepteur spécifique favorise le rapprochement de réticulum. Donc premièrement نفهمو هاي لا بروتين تاعنا داخل الريبوزوم تاعها. باكم غطوا في الشيما. هاوليك لو سيت بي خرج منا كيما قلت لكم غطونا في لا بروميير شيما تاع الريبوزوم صح معليش ما يهمش. دونك لا SRP تاعنا هذه سي لو سينيال دو ريكونيسونس دو لا بروتين. حتفيق السينيال دادريساج اللي كاين في لا بروتين هاي اللي الخضراء سينيال دادريساج حنديروه في الحمر. لا SRP واش راح دير او بريزونس دو GTP لازم GTP يكون كاين تروح تلصق في السينيال دادريساج مور ما تعرفت عليه لاجون تعرف على لا كارت ديتوديون هاو شدها وهاو يشوف فيها. ومن بعد واش حيصرى مور ما يلصق لا SRP حيرجع الريبوزوم يبدا يدنا لا ممبران دو ريتيكولوم اندوبلازميك يبقى يدنا حتى لا SRP حتصرى لها فيكساسيون للريسبتور تاعها لو ريسبتور SRP هذا البلو. دونك هاي ليك لا SRP حتلصق لنا في الريسبتور تاعها. ومن بعد لو ريبوزوم va se fixer par sa grosse la grande sous-unité حيلصق بها في لا ممبران دو ريتيكولوم اندوبلازميك. ومن بعد واش حيصرى هاوليك ترانسلوكون تاعنا هذه لا موليكول بيب قلنا البوشون حيطير مور ما يطير والريبوزوم تاعنا لصق حتكمل الخدمه. دونك ce dernier s'ouvre permettant la pénétration de la protéine en cours d'élongation. Donc la protéine va se pénétrer حتدخل كي شغل تشكا كي نثقبوها نديرو لا بينيتراسيون داخل الجلد تاعنا سي لا ميم شوز. لا بروتين تاعنا حتصرا بينيتراسيون مور ما تصرا بينيتراسيون دونك انا نخدمو لا بروتين دونك كذا الخدمه تاع البروتين حتكمل مور ما نكملو لا تراديكسيون تاعنا هاي لا بروتين تاعنا هاي تطول يسمى هاي تدخل الداخل هاي تدخل لا لوميير. مور ما تدخل لا SRP va se détacher de son récepteur يسمى لا SRP حتروح حتديتاشي من الكومبلكس تاعنا. ومن بعد وين حتروح هذه حتروح للسيتوبلازم حتروح للهيالوبلازم. وما تروح للهيالوبلازم واش حتصالح ريسيكلاج يسمى حنعاودو نديروها إعادة تدوير ونزيدو نستعملوها في دي زوطخ اوبيراسيون دو ترانسلوكاسيون باسكو لازم نعرفو بلي لو كور تاعنا سبحان الله ما يبدا حتى عفسه. كل عفسه مور ما نخدمو بها يا نتصالح ريسيكلاج يا اما نعاودو نفكوها المكونات تاعها بعد المكونات تاعها نستعملو في عفايس اخرين ولا يعاودو يخدم الخدمه تاعها. ليسونسيال الكور تاعك كونك هاني بلا ما يرمي حتى عفسه. Donc notez bien, la protéine traverse la membrane de réticulum endoplasmique et pénètre progressivement dans la lumière de la citerne ergastoplasmique, donc c'est le REG.
Il est poussé par l'allongement de la chaîne polipeptidique qui est tirée par des protéines chaperonnes de BIP localisées dans le. Donc avec كلش شرحناها برك كاين عكسها لا بروتين كي تدخل لي موليكول شابورونت بيب اللي حيغلقوا لنا شفا قلنا لها بلي حيغلقوا لنا البوشون تاعنا. دونك دوكا واش حيروحوا يديروا حيحكموا لا بروتين تاعنا ويعاونوها باش تدخل. هاي ليك لي موليكول بيب يروحوا يسقوا في لا بروتين ويبداو يجبدوها راهم يجبدوها تيدخلوها لا لوميير ومن مور ما يدخلوها يطلقوها يخلوا لا بروتين وحدها. هاي ليك. Donc, en fin de traduction de l'ARNM, le petit signal est clivé. Il est clivé par les petites bases de signal. Donc, مور ما نكملو حنقطعوا لو سينيال دو تريساج ما حش يبقى في لا بروتين تاعنا باسكو ما سحقوش هذا خدمتو. Il est clivé, il est coupé par le peptidase signal. Donc, c'est une enzyme. Le peptidase signal, c'est une enzyme qui va nous faire cette opération de coupage de signal de tressage. Il reste enchâssé dans la membrane de réticulum endoplasmique. Donc, حتبقى لاصق في la membrane حتى تصل dégradation grâce à des protéases présentes dans la lumière de RE. Donc, les protéases, c'est des enzymes qui font l'hydrolyse, qui font la dégradation des protéines. Donc, la protéine تاعنا soluble fermée est libérée dans la lumière de REG. Donc, la membrane, la protéine تاعنا حتكون hydrosoluble, حتكون soluble ونديروها ليبيراسيون داخل لا lumière de REG. Donc, حنشوفوا la deuxième fonction. La deuxième fonction, c'est la glycosylation et l'acquisition de la configuration définitive. Donc, la protéine تاعنا هما نخدموها حنديروا لها يا اما حنديروا لها glycosylation ولا d'autres opérations باه تدي la configuration définitive تاعها اللي حتكون active. يسمى توصل لا ماتوراسيون يصلها النضوج باه نقدروا نستعملوها في خدمتها. Donc, premièrement, c'est quoi la glycosylation? Ça correspond à l'accrochage. Il s'appelle accrochage. Accrochage. حيلصقوا des molécules oligosaccharides. Il s'appelle le sucre, des glucides oligosaccharides sur une protéine ou un lipide. On distingue deux types de glycosylation. Avec la N-glycosylation, N, c'est quoi? C'est l'azote. Donc, حنلصقوا une molécule oligosaccharide, حنلصقوا un sucre في l'azote d'une protéine. Donc, هذا concerne les protéines. La N-glycosylation حتكون pour les protéines. Elle débute, حتبدا dans le REG وحتكمل في l'appareil de Golgi. عندك la O-glycosylation, O نعرفوه كامل c'est l'oxygène, s'effectue exclusivement dans l'appareil de Golgi. اسمها la O-glycosylation تصرى برك في l'appareil de Golgi. Donc, حنا رانا في fonction de REG. يسمى عندنا la N-glycosylation. حنشوفوا la N-glycosylation. La N-glycosylation consiste à accrocher une arborisation sucrée sur l'azote de l'asparagine de la protéine. Donc, حنلصقوا arborisation سمحوا لي. arborisation هذه جايه من arbre سي شجره. دونك عندنا تشجر. هاي ليك arborisation دوك باش تفهموا. هاي ليك كيجعل une forme de شجره. هاي كيجعل شجره تعرضوها شجره تشجر. المهم هذه حنسموها l'arborisation تاعنا. l'arborisation sucrée. تسمى حيكون عندك هاي هنا عندنا 14 résidus sucrés. تسمى حيكونوا دي sucres mannose, glucose, saccharose, galactose, etc. Donc هذه l'arborisation sucrée وين حتلصق؟ وين حيصير لها accrochage sur l'azote. اسمها N-glycosylation. اسمها sur l'azote de l'asparagine. L'asparagine c'est quoi? C'est un acide aminé asparagine. Donc l'acide aminé, la protéine fait des acides aminés. Parmi ces acides aminés, عندك l'asparagine فيها un azote. L'azote تاعنا نسقولو arborisation sucrée. Donc en cours d'élongation, elle se déroule en deux étapes. حنشوفوا les étapes تاعها. La première étape, c'est la formation d'une arborisation sucrée comporte 7 résidus sur un lipide membranaire اسمه le dolichol phosphoré. Donc نحكموا la membrane تاعنا على بالنا فيها plusieurs lipides. عندنا الليبيد membranaire اسمه الدوليكول.
دوليكول تاعنا هذا حيكون فوسفوريل. دونك هاوليك الدوليكول نديرولو فوسفوريلاسيون، هاولي عندك دو فوسفور. دونك هاوليك لو دوليكول فوسفوريلي. دوليكول فوسفوريلي هذا حنديرو اربوريزاسيون سكري كومبورت 7 ريزيدو، يتسمى فيه 7 سكر. هايليك 1 2 دان تيب سكري، نفترضو مثلا باللي هو galactose، وهم ليك 5 واحد اخرين مثلا سي لو مانوز. دونك هاي ليك اربوريزاسيون سكري. دونك حتكون على سيرفاس سيتوزوليك دو لا ممبران دونفلوب دو ار جي، يسمى حيكون من جهه تاع السيتوزول، اي امبورطاسيون دو لا شين سكري فار لا لوميير دو ار جي بار فليباس ممبران. دونك الدوليكول تاعنا هذا واش حيدير؟ حيدير فليب فلوب. فليب فلوب شفناها في سما chapitre de la membrane plasmique. Parmi les mouvements اللي يديروهم لي ليبيد ممبرانات سي لو فليب فلوب. لو فليب فلوب وشنو حيتشقلب؟ دونك هاوليك الريزيدو تاعنا، الليبيد تاعنا حيتشقلب. مور ما يتشقلب كدا على راسو، الريزيدو تاعنا لاربوريزاسيون سكري تاعنا تدخل داخل لا ممبران. دونك صالها ان فليب فلوب، شقلبت بعد دخلت لداخل. دونك l'arborisation sucrée augmente de taille dans la lumière de REG par introduction supplémentaire de malose du glucose et passe à la 14 résidus. Donc, مور ما يدخلوا هادو لي 7 ريزيدو سكري واش حنديرو؟ حنزيدو نكبروا لا طاي تاعهم، حنزيدو لهم 7 ريزيدو واحد اخرين. لي ريزيدو هادو حيكونوا بالمانوز اي لو غلوكوز. دونك مور ما نزيدو له 7 ريزيدو واحد اخرين، هامليك مثلا هنا 2 مانوز، وهنا هنا درنا 2 مانوز، هنا درنا اون اوتر مانوز. دونك درنا 2 مانوز واحد اخرين، دونك ولا عندنا 4 مانوز، حنزيدو 3 غلوكوز. دونك هنا ها ولا عندنا 14 ريزيدو. دونك لا بروميير ايتاب هذه وشنو البوت تاعها؟ البوت سي هادو لي 7 ريزيدو ندخلوهم لداخل. كيف ندخلوهم لداخل؟ دوليكول فوسفوريلي تاعنا يدير لنا فليب فلوب، ومن بعد هنا حيولي عندنا اربوريزاسيون سكري دو 14 ريزيدو. دونك هذا هو لو بوت تاعها. لا دوزيام étape تاعنا حيصير accrochage de l'arborisation sucrée 14 résidus en bloc sur l'azote de l'asparagine de la protéine par la N-glycosyle transférase. La N-glycosyle transférase هي l'enzyme اللي حدير لنا l'opération تاعنا. دونك هاوليك l'arborisation تاعنا، هاوليك لا بروتين، وهاوليك l'asparagine. هاوليك l'asparagine، تشوف l'asparagine فيه ان groupement ازوت، دونك فيه الان هذا واش حنديرو؟ حنلصقولو لاربوريزاسيون سكري تاعنا باه تولي عندنا ان غليكوزيلاسيون. دونك الان لازوت داسباراجين مور ما يلصق لاربوريزاسيون سكري تاعنا دو 14 ريزيدو، واش حنديرو لها؟ دونك هذه لوبيراسيون حتصرا بالان غليكوزيل ترانسفيراز. ومن بعد موديفيكاسيون لاربوريزاسيون سكري بار إلاغاج بار لا كوبور بار كليفاج، يسمى حنحو 4 سكر غاس او غليكوزيداز. دونك هادو لي زونزيم غليكوزيداز واش حيديروا لنا؟ مور ما سقط لنا لاربوريزاسيون سكري دو 14 ريزيدو، حنقطعوا لها 4 ريزيدو سكري، يسمى اونفان لو ريزولتا تاعنا واش حيصرا؟ حيولي عندنا بروتين، لاسباراجين تاعها عندها لازوت تاعها حيكون لاصق له دي ريزيدو سكري. فوالا. دونك مور ما ولا عندنا الكومبلكس تاعنا هذا حيكمل لا ماتوراسيون تاعو دون لاباري دو غولجي. دوكا حنشوفو لاكويزيسيون دو لا كونفيغوراسيون ديفينيتيف. عندك دو، عندك يسمى كيفاه باه لا بروتين تاعنا حتجيب لا كونفيغوراسيون تاعها النهائيه. دونك ليتابليسمون دي فور دي سولفور دون لا لوميير دو RE. Donc, elle est contrôlée par des enzymes. Ça faut les ponts des sulfures. Les ponts des sulfures, on dépend de hybride. Il combine entre deux groupements SH. Le groupement SH qui est la cause, il un pont des sulfures. Un pont des sulfures. Donc, il est contrôlé par des enzymes solubles, le PDI, protéine des sulfures isomérase. Elle catalyse la constitution des bancs, des bancs ponts et rompant les liaisons hasard constituant des parties non synthétisées. Donc, هذا البي هذو les enzymes واش حيديروا لنا؟ حينحوا لنا لي ليزون اللي مخدومين او هازار، يسمى لي ليزون اللي ما يسحقوهمش، اللي ما يفيدوناش،
ومور ما يلصقوهم حيديرونا دي بون بون دي سولفور في البلايص ينسحقوهم باه لا بروتين تاعنا تشد لا فورم تاعها. هذه هي. وكا نزيدو نشوفو لي موليكول شابورون اكزومبل لو بيب. هذا باختصار واش لازم نعرفو سي دي زوتر بروتين سولوبل كي اد لا بروتين سينتيزي ان غليكوزيد اكويري سا كونفورماسيون نورمال. دونك هادو فاه يعاونونا با لا بروتين اللي خدمناها الجديده توصل لا كونفورماسيون نورمال اللي تخليها ستابل. هذا ما كان هذه شفناها. وكا حنروحو لا دانيير فونكسيون. وي هنكملو ال REG. La dernière fonction, c'est le contrôle de qualité. باختصار, avant leur exportation, le protéinosynthèse suffit à un méthode de contrôle de sa qualité. Donc, moins ما نبعثو, moins ما نكسبورتيو, moins ما نصدروه, je pense. moins ما نصدرو les protéines تاعنا اللي خدمناهم, حيجوزو على le contrôle de qualité. Le contrôle de qualité, c'est فحص الجودة, voilà. Donc, en effet, une protéine mal configurée s'accumule dans le REG puis repasse dans le hialoplasme via le translocant pour y être dégradée par des protéosomes. Donc, كنصيبوا une protéine mal configurée ماشي مخدومة مليح. تسمى حضرنا ما حشفينا واش حدير لها الREG هيلمها مضمون ما يلمها يخرجها من الترانسلوكون تاعنا. مور ما يخرجها يروح للهيالوبلازم حتصير لها ديغراداسيون par des enzymes يسموهم لي بروتيازوم. مور ما ديروا لهم ديغراداسيون حنعاودو نخدموها ولا لي كونستيتيون تاعها نساعدوها في حساب اخرى. هذيك ما تهمناش. دونك هذا هو لو كونترول دو كاليتي. هادو ان اكزومبل بار اون مالادي اسمها لا ميوكوفيزيدوز. دونك هذه لا مالادي سي اون مالادي جينيتيك. Elle est très fréquente. Dans la glycoprotéine CFTR, donc elle est une glycoprotéine, حتكون mutée, حتكون mal configurée. Donc la glycoprotéine CFTR, c'est une protéine de la membrane plasmique. Donc, qu'est-ce qu'on mutée, حتكون mal configurée. الREG واش حيدير لها؟ ما حش يبعثها لا membrane plasmique, حيعاود يبعثها للهيالوبلازم باش تصير لها dégradation. يسمى لا membrane plasmique تاعنا malheureusement dans cette maladie واش حيصرى؟ La membrane plasmique تاعنا حيكون عندها un manque de cette glycoprotéine. يسمى كي يكون عندها un manque يسمى حيكون عندها un problème, حيكون عندها une pathologie, حيكون عندها مشكل يصرى في la membrane plasmique باسكو حيخسرتها هذه لا بروتين. دونك هذه هي la mucoviscidose. Donc la conséquence est l'absence de la protéine mutée dans la membrane plasmique كما قلت لكم. Donc voilà.